Para la auscultación pulmonar se requiere tener claras dos cosas. Primero, la semiotécnica y segundo, saber reconocer los principales estertores pulmonares. Las claves para la semiotécnica de una buena auscultación pulmonar va a ser primero tener como referencia la escápula, sabiendo que auscultar sobre la escápula me va a impedir escuchar los ruidos pulmonares. Por lo tanto, intentaré rodearla. De esta forma, podemos ver que la escápula ocupa una buena parte del tórax. Por lo tanto, en este caso lo que yo pediré al paciente va a ser que lleve sus manos hacia los hombros opuestos, de modo que la escápula se abra y me permita entonces abordar una mayor cantidad de pulmón al auscultarlo. Y para ello voy entonces a fijar 8 puntos de auscultación en cada lado del pulmón, aprovechando estos puntos que tenemos donde no está la escápula. Estos puntos serán principalmente a nivel de los ápices, a nivel de los espacios interescápulo-vertebrales y la evaluación de las bases. De modo que yo puedo tener en este caso 8 focos en cada lado del tórax. Lo importante va a ser que mi auscultación debe ser siempre bilateral, de modo que luego de auscultar un foco, inmediatamente voy a evaluar el contralateral, valorando el tipo de estertor que aparezca y el volumen. Los sonidos del pulmón son sonidos también de una frecuencia baja, por lo que en un principio puede ser difícil de apreciar. Un buen consejo para intentar solucionar este aspecto es pedir al paciente que respire por la boca. Al hacerlo, ustedes van a notar cómo el volumen de la respiración va a aumentar, haciendo más fácil su percepción. Ya con respecto a la pared anterior del tórax, debe tenerse en cuenta que el corazón representa una contaminación auditiva en la auscultación pulmonar. Por lo tanto, los focos donde se va a auscultar a nivel del tórax anterior van a ser a nivel de el primer espacio intercostal, a nivel de línea clavicular media y entre el quinto y sexto espacio intercostal con línea axilar anterior. Con respecto a los diferentes estertores que podemos encontrar a la auscultación pulmonar, vamos a encontrar el murmullo vesicular disminuido, los crepitantes, sibilantes, roncus, estridor y el frote pleural. El murmullo vesicular representa el aire que cruza y recorre las vías aéreas pequeñas. Tomaremos siempre este sonido, como se escucha en este momento, como el sonido normal del pulmón sano. Es importante a la auscultación bilateral reconocer el volumen que tienen estos murmullos vesiculares, para que entonces todo murmullo con un volumen inferior de forma asimétrica me representará un murmullo vesicular disminuido. Murmullo vesicular como el que se escucha a continuación, en donde el único cambio es en el volumen. El carácter del sonido sigue siendo el mismo. ¿Qué pensaremos ante un murmullo vesicular disminuido? Pensaremos en una hipoventilación a ese nivel del pulmón. Pensaremos en alteraciones estructurales en los alveolos, como por ejemplo en el caso del enfisema pulmonar. Pero también va a estar disminuido y casi ausente en patologías en donde las dos pleuras, visceral y parietal, se encuentren separadas, como por ejemplo en el caso de un derrame pleural, en el caso de un engrosamiento de la pleura, una telectasia y también del neumotórax. Todas estas patologías van a tener una disminución del murmullo vesicular debido a que la conducción de las vibraciones se interrumpe, porque el espacio entre pleura, visceral y parietal ha aumentado.